Kua waimarie tātou i tā tātou manuhiri a Taiea o te rā nei e hono mai nei ki tā tātou hōtaka ināia tonu nei koia te māngai tōrangapū mō te Tai Tonga ko Tākuta Ferris te ingoa tēnei tuakana ōku. Tākuta e mihi ana ki a koe tēnā koe e hoa. Tēnā koe te manahau, otirā ki ō tātou tini whanaunga e mātaki mai nei i ō rātou wā kāinga hei te mihi ake rā. Tika tēnā kōrero. Te tini, te tini me te mano kei te mātaki i a tāua i tēnei wā. Taku rangatira tākuta e hoa, he maha ngā kaupapa mana nui ka tū ki tō rohe ā te wiki nei, ki te rohe o Te Waipounamu. Ko te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu, ko te hautapu ā-motu mō Matariki. Kei te pēhea te haere o ngā whakaritenga mō ērā kaupapa nui e rua? Āe, tika tonu e Scotty, he nui ngā kaupapa, whakahirahira anō hoki. Ā, taku rongo e pai te tere o te waka o ngā mahi kapa haka i roto i Te Tau Ihu, hei te wiki e ka tū mai nei, ā, ka tae a tini a mano ki runga ki a rātou, ā, ā, kua rite pai, ā, kāre e kore ka nui te hari me te koa o te iwi rā. Tae atu rā ki te hautapu ka tū i roto o Wānaka, Ka tika me tū i roto o Te Waipounamu, ā, kia kitea, kia rāngona e ngā wāhi katoa o te motu i te ihi me te tapu, te mana me ērā mea, ērā āhuatanga o ērā whakahaeretanga o tātou. Me te mea nei, ko te mea nui o ēnei hui, ko te whanaungatanga, te whakatairanga i tō tātou ahurea Māori, ā, i te tikanga Māori, i te reo Māori me te noho a te whānau i runga i te kaupapa kotahi. Tēnā koe. Rawe, rawe tēnā kōrero. Āe, ka rongo i te ihi me te wehi i te wā o Matariki, engari kāre kore ka rongo hoki i te makariri. E hoa, ko te Waipounamu hoki tēnei. Engari, Scrutiny Week. Kōrero mai mō te Scrutiny Week i roto i te Whare Pāremata. He aha hoki tērā? He aha hoki te pānga o tērā kaupapa, o tērā wiki Scrutiny Week nei ki a koutou ngā rōpū o te āpitihana? E, āe tika, e, hanga rerekē nei te ingoa rā te Scrutiny Week, nē. Mm. Uh, engari ko tōna tikanga, uh, ka taetae mai ngā minita me ō rātou uh, whakaaro, ō rātou kōrero mō te āhuatanga o rātou tuku i ngā pūtea. Nā tuku ana rātou i te pūtea ki hea rānei, ki hea rānei, ā, ko tā te mahi, tā, tā mātou mahi, ā, he āta wero atu, he, ā, he āta tirotiro, he mātakitaki i ngā puna pūtea nei e puta mai ai, he, he hui, ā, he hua ki a tāua te Māori, ā, e kore rānei. Nō reira, he hanga uiuitanga kei te haere i roto i ērā o ngā hui. E tika ana me, me werohia tēnei o ngā kāwanatanga i te mea kāore kaha ki te, te, te pūtea o ngā puna pūtea i roto i te whānuitanga o te tahua e nui nei te ora o te Māori. Nō reira, ā, He pai tēnei āhuatanga, me taku mōhio ko te wā tuatahi kua tū te Scrutiny Week pēnei, mm. kia taetae mai ngā minita ki mua ki te aroaro o ngā, ngā kōmiti whakawhāiti. Ka pai, ka pai. Nā ēnā whakamārama, kua mārama atu nei au ināianei he aha tēnei mea te Scrutiny Week. Mihi ana ki a koe e hoa. Uh, ka mutu, uh, e ai ki ngā kōrero, hei te rua wiki ka rere tō pire ā-mema ki te Whare Pāremata. He aha ngā kōrero mō tērā? Wā, ko te tino take o, o taku pire ā-mema nei, ā, ko te whai take me te whai niho a te Taraipiunara o Te Tiriti o Waitangi. Ā, mā, mā taku pere, pire, ā, ka mea atu, ko ngā whakahau, ko ngā whakataunga o te Taraipiunara, ka whai hua, ka whai niho, me ū te kāwanatanga ki ērā o ngā whakataunga. Ā, me te mea anō hoki ka āhei te Taraipiunara ā, ki te āta mātakitaki, ki te āta tirotiro i ngā pire, ahakoa kua tae ki mua ki te aroaro o te whare, ahakoa kāre anō kia tae ki reira rānei. Nō reira, ā, he, he, he whakakaha, he whakakaha ake i te, i te, i te mana me te āheinga o te Taraipiunara ki te noho he kaitakawaenga i roto i ngā mahi a te kāwanatanga me tātou te iwi Māori, kia whai niho te Tiriti o Waitangi i roto i ngā mahi a te kāwanatanga. Ka rawe, ka rawe. Tākuta te ingoa, tākuta te māramatanga, tākuta te mātauranga. E mihi ana ki a koe, e taku rangatira, tākuta kua rangatira i a koe a Te Karere. E mihi ana te ngākau. Tēnā koe e hoa. E mihi ana te manahau. Ngā mihi. Kia ora rā.